Ce qui avait débuté comme un petit feu de broussailles se transforme vite en monstre. Il dévore la forêt asséchée, accéléré par un vent dont les bourrasques s'élèvent jusqu'à 80 km/h. Et il a désormais un nom, le feu de camp. La Californie a elle aussi été victime du climat. Là-bas, ils connaissent aussi des épisodes de vent très violents. Quand soudain on a des vents qui dépassent les 100 km/h, il n'existe plus aucun moyen de maîtriser un incendie dans ce contexte. Ici les pompiers. Nous avons un très gros incendie dans cette région. On voit souvent de la fumée qui émane des incendies dans la nature. Cette fumée est d'une couleur claire et un peu jaune, un peu marron clair. Là, elle était d'un orange agressif, une couleur très bizarre, et elle devenait immense. Quand je suis arrivé à Paradise, l'incendie avait pénétré dans la ville. Je n'avais encore jamais vu un incendie se déplacer à une telle vitesse. En ville, Anastasia passe chez sa mère pour récupérer ses chiens. Elle ne sait pas encore que partout ailleurs, c'est déjà le chaos. J'y suis arrivée 5 minutes après être sortie de chez moi. Et 10-15 minutes plus tard, j'étais encerclée par les flammes. Les résidents cherchent à fuir à tout prix. Avancez! L'incendie se dressait juste devant moi. On était une quinzaine de voitures les unes sur les autres. Et impossible même de faire demi-tour. Je ne pouvais pas fuir. Ma mère m'a rappelé. Je lui ai dit, j'étais chien, mais je m'en sortirai jamais vivante.